Nakisama rin po sa activity ngayong morning ang mga taga DepEd Samar. Ayan, sina ma'am at sir. Makikipagtanim din po sila. Okay. At ayan. Susubukan nating umakyat. May tabo pala dito. Oo. Ayan. Ayan sila. Oo. Subukan natin umakyat. Okay. Titingnan po natin ang kabundukan ng Barangay Canbais. Papunta yata sa Barangay Sarao, yung area na yan. Then, dito naman ay papuntang Santo Niño. May lobby area. Ayan. Okay. At yan. Umaaura ang mga magaganda. Papi ako, Kuya Salvi. Ayan. Yun pa. Okay. Ayan. Sila yan. Wala nang iba, panalo. Ayan, umaaura. Thank you. Ang mga Miss Universe ng Barangay Canbais. Sila ma'am at sila. Hello, yan. Okay. Bubulusan ko na ako. Okay. Ayan. So, ayan. Okay. Ayan. Yan sila, ma'am. Sila, sir. Okay. Napakagandang pagmasdan po ang kapaligiran ng Barangay Canbais. At parang mamamanata la. Kala ko Holy Week ito kasi paakyat ng bundok. Dito lang yan sa Barangay Canbais, bayan ng Mationg. Okay. Kung saan ito ang dinarayong lugar sa ngayon dahil dito napagkaisahang isagawa ang tree planting activity ng CENRO in cooperation with the other government agencies. Ayan po. Oo. Yes. Opo, welcome po sa aking vlog, Samar News Watch. Ito po si Zaldy Gabani Gabiana Habaan. Ayan, di ba? Ay. Nako. O ano, pati ikaw makikiusyoso ka. Sige, okay. Kunan kita ng video. Saan ka na? Oh. Hala. Kabug-at it iya dara. Anay. May-ada hiya tinawo nga kupras. Di ba? Tagpira it kilo yana it kupras? Okay. Waray hiya magyakan, naawod hiya. Okay. Awa ko rin man hini. Ngadto igbaw. Anay. Di ba challenging hiya? Adi, adi. Sige. An maghusay nga mga taga-Barangay Canbais. I'm Chelsea. Mountain Province. Okay. Cabanatuan City. Gidaw, gidaw. Ano na ini? Ano din, eh? Ginoo ko. Hala ka. Okay na la kay may kalsada. Hala. Tanggal an akon ginkaunan hin bulalo kasangab-i. Natanggal ini kanan bulalo. Kana nga aga. Hala. Adto pa. Adto pa igbaw. Hala. Adi na. Magtatanom na hira. Hala. Kaharaya man ngadi. Adi, may mga usok. For PNP Muchong, congratulations to Police Lieutenant Abdul Aziz E. Salahuddin, Assisting Forest and Staff, Maria Sheila Monsanto, and Ma'am Michelle Lagula. Ayan. Ay, nako. Talagang pagod na pagod tayo. Barangay Can-bais, Motiong, Samar, Assisting Foresters and Staff, Rachel Gabani and Perry Casimero. Dito. Okay. Kagawad. Ano ini nga iyo lugar? Makuri man ngadi. Hello. Higad. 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 Hello, good morning. Senro Catbalogan, Ma'am Elsie Borja. Yan si Ma'am. Napaka-active at saka si Ma'am Rhea Pasguingos. Kamakuri kan Ma'am apelyido. Budaw. Okay. Okay. Duha na tak na kuan, ha, na. Duha na natanom ni Ma'am. Harumamay ka. Ano ito nga kahoy, Ma'am? Nara. This is Nara. Nara. Okay, Naga. Podocarpus indicus. Okay. Ha. LGU Motiong, Renato T. Cabael, Assisting Foresters, Michelle Hadolco, San Ros Luminuki, and Roger Cando. Okay. For Penro Samar, Angelito Villanueva, and Joel Bercasio, and Ronaldo Carliti. Yan yung ating assisting foresters. Wala pa dito ang ating mga taga Penro. Wala pa, hindi pa sila nakarating. Kaya puntahan natin ang iba pang area. Okay, Bureau of Fire Protection, Assisting Foresters, via is Senior Fire Officer 2 Marlon Tafalia. Wala pa sila dito, yung taga BFP Motiong. And we have SINP. Yan, Leona Tumamak. Hello, good morning ha iyo mga taga SINP. Assisting Foresters and Staff, Ma'am Emily Villosero. Hello. Good morning. Talaga naman. Kadamo hini, ano, youth. An youth han Maria Monica Mabansag, han Fina de la Cruz, an mga assisting foresters. Mga youth. Talaga? Oh, kamaghusay nira, sana all. Okay? Okay. Anong lugar po ito? DepEd. Good morning, mga taga DepEd. Kay Ma'am Eleanor Abarcar Alir. Yan siya. And Ma'am Alir. Waray Ma'am Alir didi. Diri kami nakilala. Oo. Assisting foresters, we have Dennis de los Santos and Sir Marvin Salandino. Ayan, mga taga DepEd Matatag. Catbalogan City Division. Ayan, nagagandahan. Yes. Thank you, thank you. Okay. Next is City Centro. Assisting by Sir Edgardo Inguya. Okay, assisting foresters are Arnaldo Moralios and Michael Labalan. Ayan sila. Hello. Good morning po. Okay. Central Casugbong Eagle Club in cooperation with DENR. Yan sila. 2024 District 3 planting activity. Hello, good morning, mga taga-Eagle. Hello po. From Samar Eagles District po. Yan, kaway-kaway, mga taga-Eagle. In relation to our National Eagles Week. Okay. Samar Eagles Club, Sir Wigfredo. Wigberto. Ah, Wigfredo. Wigberto Belizar. Wigberto Belizar Jr. Yes. And then the assisting foresters and staff are Joel Baloran and Marcelo Montano. Yan sila dito. Philippine Army by Major General Camilo Z. Ligayo. Assisting foresters and staff are Luz V. Villapaz and Gary Irazo. Yan sila. Hello, Chukoy. Chukoy, oh. Tumaba na si Chukoy. Yan ang best friend ko. Best of all friends. Yan siya. Hello, sir. Good morning. Okay. So, PENRO. Asan ang PENRO? Waray didi ang PENRO. NWSSU. Palawan Pawnshop. Uy, Rotary Club. Good morning, Ma'am Charlie Florentino. Waray didi. Oo. Assisting foresters are Wendell Darby Cadiente and Cyril Senro. Adi man, taga-NWSSU man ako, sir. Adi man, NWSSU. Dr. Benjamin L. Picayo, assisting foresters are Ranilo Famat and Elmer Concordia. Okay. Okay, adi man kadamo han ira nara. Oo. Kaupay hini nga lugar didi. Muda kita daw iton fogs or burong. Kaupay hini nga lugar. Kaupay gud man liwat ngadi. Oo. Oo. Amo ini kadamo, damo ini aton mga partisipante yana nga aga nga adi nanananom. Adi, sir. Bangin ako buthan, sir. Makadi kita ha ubos, sabi nga, sir, no? Regular ini nga pananom. Okay. Oras po natin, meron na po tayong 15 minuto bago sumapit ang ika-8 ng umaga. Andito po tayo ngayon sa Barangay Canbais. Ito po ang tree planting area. Ayan. Na isinasagawa ngayong araw sa pamamagitan po ng ating collaborating agencies. Yan. Sa pamamagitan ng CENRO Catbalogan, PENRO, PNP, AFP, Eagles Club, and Barangay LGU ng Barangay Canbais. Ang ating PNP, ayan o, napaka-active nila. Adi, o, damo. Ayan sila. Napakalawak ng lugar na ito. So, 10 years from now, magkakaroon ng man-made forest ang lugar na ito. Yan si Barangay Captain ng Barangay Canbais. Katatapos pa lang niya magtanim. Yan. Okay. Hello, Kap! Okay. Mauna tayong bababa dahil napagod na tayo. Ayan. Napakagandang lugar. Okay.